Chalo. Over dangor dali dise na ki sabni to. Kaile bi khotom nohoi. Chuta khila, chuta khila dia. Hello. Sob manu Yimkhiung manu khan sob ke happy Metümnyo moikhan tinjon la side pa pungchai di ase aro moikhan Yimkhiung la festival nam pa aji moi taijon ke matishe, moikhan dance group te bi ase de. To taijon ke mata to taijon pa bi acha koina aha karne bi bishi thanks di ase. Aro moikhan tinjon pa etu mukbang kuribole ase, festival nam pa Yimkhiung manu kiman jon sai ase, apni khan sob ke happy Metümnyo etu request kura janai di ase. Aro nakha ke de khata pa pray labo. Amen. To let's start. Last tak sai dibi de. Festival nam pa khai ase de. Skip nahoi last tak sai dibi. Tuijon ahi dia karne bi bishi thanks di ase. Bishi khushi paise, bhai la maiki ke bi. Festival la nam pa de cho. First bite. First bite to khai ase de. Lemon. Thik khabi de. Moikhan la festival ase. Thik khabo lage de. Thik pa khaise. Inna taste ase de. Bishi taste pra banaise. Pet bhora kurina khabo de. Bishi bishi khabi na. Moikhan forefather time pa kina use kuri ase, moikhan bi etu use kuri ase de. Bishi taste ase de. Wow, over tasty. Chap, chap, chap. Ena khilai de. Moikhan forefather time te enika ekjon ke ekjon ena khela baji kurina aha la. Etia moikhan la generation te bi enika use kure de. Bishi taste ase de. Babur dali na kha. Moi la side te bhat khotom hoise de, duijon toh cho, duijon la skill ase de. Khai ase thik pa. Etu taijon la plate ase de. Thank you. Chalo, cheers. Wah, wah, wah. Bishi taste ase de. Over taste ase, thik khabi de. Thik la khaise. Festival nam pa thik khai dibi. Morom pa. Aji toh sob manu la ghor te mangso katia na. Din te khaise. Moi bi thik khai ase. Tuijon tu moi hi bishi khai ase hola. Khai ase, bishi khai ase. Thik khabi. Moi tu khotom hoise moi la side to. Duijon tu aki rakhi na alu chutney khai ase. Sabji pani rakhibo. Thik khabi na. Khai ase, khai ase. Yes. Chalo. Etu tu over dangor dali dise na ki sabji tu. Khaile bi khotom nohoi. Chuta khila, chuta khila dia. Muk dangor hisab phali dine. Bhal para bakishe na? Overdose ase. Machor bi ahi ase. Thik kamuri ase moi ke. Moi la. Aya, cho he, bata bi khabi na. Khai ase. Over tasty. Tuijon tu muk mitha nai hola, thik khabi na. Khai ase, bishi khai ase. Taste para banai ase da. Muk se yate bi ase. Thik khabi, festival number. Last bite, napara hoise. Thik hoise. Aji morning bi din bi thik khaise na, etu khotom kuribo para nai de. To sorry. Last bite etu khai dibo de. Thank you so much. Kiman jon ba last tak sai dise apni khan sob ke thank you de, aro next video de log kuribo de. Bye bye. Bye.